Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Merry Christmas, mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na nĩkwatyo kana wendee kũtanĩa sikũkũ waku kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ kĩwĩonĩ kya kũamũkĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmavikie makanisanĩ me kĩvathũkany'o kũtoeesya syathĩ sya ũthaithi na kũthokya mũthenya ũũ wa sikũkũ. Nthĩnĩ wa ũthaithi ũũ, athembi na atavany'a ma ũvoo mũseo nĩmaendeeie na kũthingĩlĩĩla vata wa kwĩkalany'a na wendo na kũtananĩa vamwe ĩvindanĩ ya sikũkũ ya Krismasi. Ĩngĩ namo mateleva maendee na kũkũlw'a maendee kũthingĩlĩĩla mũuo na ũtwae mwaĩlu wa ngalĩ nĩ kana kũsũvĩana na mbanga sya lelũ. Daniel Mwongela na maũvoo. Ũũ nĩw'o maũndũ meeilye masaanĩ ma ũtukũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ene nthĩ kuma kona syĩ kĩvathũkany'o maikomanĩa makanisanĩ ala me vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũtwaĩĩsya mboya na misa, o ũndũ ũmwe na kũtana kũthokya mũthenya wa sikũkũ. Vaa atavany'a ma ũvoo mũseo, ũndũ ũmwe na athembi, maikũlya ene nthĩ asu malilikane kana mũthenya ũũ nĩ wa ũtanĩa syawa ya Yesũ Klĩsto, ĩndĩ ti mũthenya wa kwĩlikya mĩtuonĩ myathe. Jukumu la kwanza, ili pia tuone maana ya kuendelea kumkaribisha kila siku katika sakramenti na neno lake. Hivyo ndivyo tunasherehekea katika usiku wa leo. Nasi tujiulize, twapaswa tufanye nini ili hii sherehe iwe ya kweli katika maisha yetu? Twapaswa tufanye mambo kadhaa ili tuweze kusherehekea kwa ukweli na ukamilifu sherehe ya Noeli. Kwanza, tufungue mioyo zetu tumkaribishe. We open our hearts and mind to welcome him. Wale ambao wanapendelea, leta kwa chai na ili usije ukaguse mwingine asisherehekee vile unapaswa. That wakaribisha to have a moment of joy and remembrance of this time. O ĩngĩ, o namo mateleva nthĩnĩ wa ũthaithya nĩmakũlilw'e methĩwe me metho nĩ kenda mĩthenya ĩno yĩthĩwe ya ũtana na ndĩkethĩwe na mĩthenya ya ũmeta kumana na mbanga ila itonya kũkũsĩĩwa. Wakati mwingine tunatumia vibaya, na hasa sana nimeangalia vile madereva wanaendesha magari kila mahali katika Mombasa Road na kutoka Machakos, na wengine hawafuati sheria. Naomba kila dereva afuate sheria, akijua ya kwamba ni lazima atunze maisha ya wengine na maisha yake mwenyewe, kwa sababu kupata ajali na watu kuumia, wengine kufa wakati wa msimu kama huu wa furaha ni jambo mbaya sana, na linafanya mioyo ya watu wengi kuumia zaidi. Kwa hivyo, tuwe waangalifu wale tunaendesha magari, na tuwe na subra, na ili tuweze kuepusha jams nyingi. Ndikwendeea sikũkũ mbaĩlu, nĩtawa Daniel Mwongela kuma kauntinĩ ya Masakũ. Askofu wa kanisa wa Katoleki kũya Mombasa, Martin Kivuva, nĩwamenda Akenya kũũngama kamondilĩ na kũendeea kũkosoa ũtongoi mũthũku, siasa nthũku, vamwe na ũlũsani ũla kwa ĩvinda yĩasa wothotheete kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala ũkũtũma ngethi sya kĩsimisi kwĩ Akenya, nĩwetie kana ũtongoi mũthũku ũtw'ĩkĩte mũnyũ kwĩ maendeeo ma nthĩ ya Kenya. Angelina Mose na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala weethĩwa ayumya ũtũmani wa sikũkũ kwĩ Akenya, Archbishop wa makanisa ma Katoleki kauntinĩ ya Mombasa, Martin Kivuva Musendi, nĩwamakũlya ateti kumanwa na mĩtuo ya kwĩkũnĩa maleve na mĩlati ĩla nĩ wĩa woo wa kũmĩtwaĩĩsya nĩ kana mwene nthĩ avikĩĩe kũtetheka. Miradi mingi ya serikali imefidiwa na serikali. Kasoro ni kwamba ile hela inaotengwa na inaotumika kwa mradi ule hupotelea humu humu, na humu humu tunajua ni wapi. Ni ile ndizi tano nimekupa upelekee watoto wako watano, lakini kabla hujafika nyumbani, mbili umeweka mfukoni, nyingine zimeenda pembeni. Nũkwete kana ve na ateti amwe na ala meyumĩlasya kavindanĩ kala ũsakũani ũthengeete na kwambĩĩsya ũkathĩa mĩlati ĩla ĩtwaĩĩswe nĩ silikalĩ nene na kwĩkũnĩa maleve nayo. Imekuwa ni mtindo kwamba mtu anaweza kuchukua kama project aitumie kama kupigia debe, na ilikuwa ni wajibu wake kufanya hivyo. Kama kutengeza barabara, ilikuwa ni wajibu wake. Alipoahidi kujenga kitu fulani, shule au hospitali au nini, anapaswa kuendeleza. Yu nĩwaumya wĩtano kwĩ Akenya kwĩyumĩlya na kwosa kura kavindanĩ kaa ĩseso yĩĩ yĩendee, na kavindanĩ ka ũsakũani makeyumĩlya kwa wingĩ na kũkũna kura nĩ kana kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe maisukumĩĩsya. Nikiwepo hapa ni kuwahimiza na ninyi Wakristu na ninyi mnaonitazama kwamba ni wakati ambao na sisi tuhesabike katika mambo muhimu ya nchi yetu. Kwa mfano, iwe ni wakati wa kupiga kura, tuhusike, vijana tuchukue kura, wavulana, familia, tuhimizane ili kwamba yale yanayotuhusu kuhusu mipangilio ya nchi yasikose ile hesabu. Kavindanĩ kau nĩwamendea Akenya sikũkũ nzeo, emakũlya mateleva kwĩthĩwa me metho malelũnĩ kavindanĩ kaa. Pia ninyi madereva, mimi nikiwa mmoja wao, tunaambiwa tuendeshe magari kwa uangalifu. Majuzi kumetokea ajali ambazo ni za ajabu ajabu na za kutisha, kwa sababu nyingine zake zimemaliza familia mbili tatu, na watu wanabakia mahospitalini wameungua, wengine wame majeraha mabaya. Tunakumbushwa ni na wakati pia wa kuwa waangalifu tunalofanya lolote lile. Kwa hayo machache, niwapendee na niwatakie heri na baraka ya Krismasi na pia heri na baraka ya mwaka mpya 2026 ambayo haiko mbali. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kaa ene nthĩ aingĩ maendee na kũtambũka kona syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba, ve na vata wa mateleva kũendeea kwĩthĩwa me metho na kũĩkĩĩthya kana kũina kũsiĩwa mbanga ĩvindanĩ ya ndambũka ii. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ Duncan Mbithi Masai, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya matatũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kana Lower Eastern Transporters Welfare Association, ĩla nĩ LETWA, ũla ĩngĩ wakũlya ene nthĩ ala meũtambũka kũthi Ũkamba kũtũmĩa mũno matatũ ila syĩthũkũmaa isionĩ sya Ũkamba iwete kana ve na mateleva methĩĩtwe mayũĩa route na kwĩsĩla malelũnĩ ala mataamanya ũndũ ũla waelesya nĩ mũisyo mũnene ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ na mũvĩngĩĩsano wa ngalĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Ndaneena ĩvindanĩ ĩla watambũka kũthũima ũndũ maũndũ ma ũkui maendee na ũtwaĩw'a kĩwanzanĩ kya bus kya Masakũ. Vaa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya LETWA, Duncan Mbithi Elias Masai, nĩwaelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩwa wingĩ wa ene nthĩ maendee na ũtambũka, ve na vata wa mateleva kwenda kwĩthĩwa me metho nĩ kenda kwĩsianĩa kwatwa nĩ mbanga. Nĩenda ũneenea ĩũlũ wa ũkui witũ na asa asa wa Ũkambanĩ, ta nĩ chairman wa matatũ sya Ũkamba. Nĩenda kwasya nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ĩvinda malelũ maitũ me mbĩsĩ mũno, nĩenda ũkũlya ndeleva sitũ syĩnze syĩ metho na imanya ikuĩte mathayũ ma andũ, mathayũ meũtengemewa na andũ aingĩ, o na thayũ woo mbene ta mateleva. Nĩtũũmakũlya kwa ndaĩa na wĩnyivyo maatĩanĩe na mĩao ya malelũ, maikakue excess na maikekalaate mũno, nũndũ o na ũũ nĩ kw'o wĩa, na ve vata makakue andũ na maivika o na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩ yu nĩwaendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa ene nthĩ ala meũtambũka kũndũ na kũndũ kũtũmĩa ngalĩ ila syĩsĩkĩe. Ndaweta kana ve mateleva methĩĩtwe maisĩla malelũnĩ ma Ũkamba, ũndũ ũla ũtumĩte kwĩthĩwa na mũvĩngĩĩsano na ĩngĩ o na kũia ene nthĩ mũisyonĩ. Kĩla kĩngĩ nĩngwenda ũneenea ĩũlũ wa customers sitũ. Kĩna kĩ kĩndũ kĩseo mũkatũla o mĩtokaa o ĩla mũmĩsĩ, nũndũ ma accident maingĩ ndĩkatisye kwona nĩ ngalĩ ĩtaendaa luti, ĩyĩw'a kwĩ na andũ aingĩ naitũ ĩithi route ĩla ĩtaendaa. Nũndũ kũnegotiate kona, maimanya ũnegotiate kona nũndũ maisĩsĩ. Kwoou twĩkũlya ta Lower Eastern kana Letwa, wĩthĩe andũ asu nĩmwang'ang'ana mũno kũtũla matatũ ila sitũ na ila mwĩsĩ mateleva ala mamũkuaa na ndeleva ila syĩsĩ lelũ. Ũũ ũko ĩvindanĩ ĩla ene syanda kĩvathũkany'o mevo, atongoi ma makanisa, ma kĩsiasa, na ene nthĩ maendee na kunya wĩtano kwa mateleva kwĩthĩwa me metho nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana kwĩna kũsĩ wa mbanga mbingĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ, ũtalo mũnene wa ene nthĩ maendee na ũtambũka kuma mĩsyĩnĩ nene na kũthi isionĩ sya ndũanĩ kũtanĩa mboka ya Kĩsimisi. Ũthi mwaka ũũ wonekaa wĩ nthĩ vanini kũlingana na myaka ĩla ĩngĩ twonaa masikũkũnĩ ũndũ kwĩthaa kũilyĩ. Andũ maoneka me anini, ti mbĩsĩ kũlingana na ũndũ kwĩthaa myaka ĩla ĩngĩ. Nĩkũlya mandereva kwa wakati ũũ metha me angalifu, nũndũ kwa kavinda ndinasaiwe makesisi maingĩ ma accident. Kwoou nĩmavoyaa metha me angalifu lelũnĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus kauntinĩ ya Masako. Nĩ kana kũolanga syĩko sya mbanga na ũvuku sekitanĩ ya bodaboda, mwene kĩvĩla wa atwai ma mota sya bodaboda kauntinĩ ya Kitui, Kevin Kivala, nũumya ũkany'o mũvyũ kwĩ andũ ala meũtwaa mota mate metĩkĩlye, vamwe na amanyĩw'a ala maumie Form 4 mate na ũtũĩka wa ũteleva. Kivala ĩngĩ nĩwakany'a atwai ma mota sya bodaboda ĩũlũ wa kũthũkũma me amile ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, aimenda kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ nĩ kana kũsũvĩa akua. Onesmus Kyalo kuma Kitui na maũvoo. Na mbee wa ĩkomano nene ya ene nthĩ vaa Mbiũnĩ, nĩwaelesya kana ethĩwa mbunge ya oyu nĩkũendeea na ũsyaĩĩsya silikalĩ yongele ngilivi sya Ũseũvĩku malelũ nĩwokĩlya mokũlyo ĩvindanĩ ya masikũkũ ma Christmas kauntinĩ ya Kitui ĩtina wa mwene kĩvĩla wa bodaboda Kelvin Kivala kumya ũkany'o mũvyũ ĩũlũ wa kũmaeka amanyĩw'a ala mavingĩte masukulu kũlika viasalanĩ wa ũtwai wa tũmota vakuvĩ na sitenji sya mota, ĩtambya ĩla ĩlengete kũsiĩĩa mbanga na ũsũvĩku wa mathayũ ĩvindanĩ ya masikũkũ. Watu wetu na wale ambao tuna operate kwa barabara, drivers ya matatu, bodaboda riders, tuko katika hali ya usalama na haswa kupunguza haya maafa ya maajali katika barabara zetu. Sisi kama sekta ya bodaboda, hakika ni mambo ambayo tulianzisha some weeks earlier tu, na tumefanya mikakati ya kuhamasisha wenzetu kwa ma stages na zile levels za leadership kwamba ni wakati wetu wa kuona kwamba ile idadi ama zile vituko vya maajali kutokea tumezipunguza. Kivala nĩwamakany'a atũmĩi ma bodaboda kũtwaa mota syoo manyw'ĩte ĩvindanĩ kwĩna wingĩ wa akuwa, aiweta kana ũtũmĩi wa mbũkĩ nũtonya kũothothea vanene mbanga sya lelũ ĩvindanĩ ya masikũkũ. Tuhakikishe kwamba watoto wetu ambao wametoka shule na ambao hawapaswi haswa kuoperate bodaboda, tuweze kuwafurusha na kuwaweka mbali na hali ya kuoperate kama bodaboda. So nimehamasisha machairman wenzangu wafanye inspection katika stages, kuondoa kila mwanafunzi na yeyote ambaye hana kitambulisho na hana idhini ya kuendesha bodaboda. Ni baadhi ya mambo, na vile vile tukasemezana na wao wafanye kazi kwa uadilifu, ili kwamba tuone kwamba hakuna mwana bodaboda yeyote ama operator yeyote atafanya kazi akiwa amelewa. O na wĩ o vo, mwene kĩvĩla ũũ nĩwendaa atwai ma tũmota kauntinĩ ya Kitui kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ, kwĩthĩwa na ngwatano na maovisa ma ũsesei ma malelũnĩ, atũmĩi ma malelũ, vamwe na atwai ma tũmota ala angĩ ĩvindanĩ ya masikũkũ. Mambo zile kodi za trafficking, overspeeding, reckless overtaking, haya mambo yote tuyaweke kando ili tuone kana kwamba at the end of the day, tumeleta sanity katika barabara zetu na haswa katika utendakazi wetu katika sekta ya bodaboda. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Ve na vata mũnene wa amemba ma mbunge nene kũneenany'a ũndũ ndĩvi sya sukulu kana fees syĩkũtheea, nĩ kana kwĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala methĩĩtwe mainyamaa na masomo moo nĩ kwĩthĩwa mũisyonĩ wa kũtilĩka nĩmasomaa vate mathĩna o na amwe. Aineena na ene nthĩ kũya Mbiũnĩ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, mwene kĩvĩla wa nzama ya ũthũkũmi kauntinĩ ya Ilovi, Thomas Mweo Kaswa, ũla ĩngĩ watũla mũtĩ amemba ma mbunge nũndũ wa kũsyaĩĩsya silikalĩ ĩendee na kwambatya ngalama ya masomo mate kũmakosoa. Daniel Mwongela nũkũelesya. mbee wa ĩkomano nene ya ene nthĩ vaa Mbiũnĩ, nĩwaelesya kana ethĩwa mbunge ya oyu nĩkũendeea na ũsyaĩĩsya silikalĩ yongele ngili sya sukulu na amemba ma mbunge kũema ũnyaĩĩkya mbasalĩ ũndũ vaĩlĩte, nĩvatonyeka amanyĩw'a makaendeea na ũnyamaa mũno, na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini o namo makaema ũkwata kĩsomo. Yu ta yu ũmũnthĩ no kwĩthĩwa mũtesĩ, bursary tũnengawa milioni, CDF, ti kawaya yu, anengetwe 83 million sya andũ ma Mwala sya bursary. Yu nĩmũkũlya mbesa isu, nĩvaĩle ũkũa kana sukulu? Yu sukulu yũvingũa kyumwa kĩngĩ? Nĩwonie silikalĩ yongeleile mbesa? Yu fees ũkũniwe times two, ketha wĩvaa 10,000 ũkaĩvaa 20,000. Nũndũ wa kwĩthwa tũsakũĩte andũ mbungenĩ matongoew'e nĩ mavu moo. Nĩtwenda ũsakũa andũ maenda makaũngame na mwene nthĩ. Kĩndũ kĩyongelwa makasya, "Aiee, vaya ve ngyai na maa." Vai maana kĩla ĩvinda fees ũkongeleka, na syana mbingĩ siuma sukulu, wĩsa ĩthĩa sisoma. Nĩ kĩtumi nĩkĩ waendeea na ũthing'ĩla kana ve na vata wa silikalĩ nene kũia mavata ma kĩsomo mbee, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyaendeea kwĩthĩwa ĩvw'aa nthĩ ila ingĩ kũla kĩsomo kĩendee na kwĩtha kĩ kyaĩlu. Kũmwatha. Ona ve kĩndũ ĩnaneenie ĩla tũnaĩkunĩkĩlaa na Kathioli, namea lĩ, mwalilya nthĩ ila ingĩ, nũnyie ndembeaa mũno. Moosie bursary syonthe, ti inenganawa kũũ, MCA akanengwa, MP akanengwa, ngavana akanengwa, mũsumbĩ akanengwa. Nyie nakũlya mbesa isu syonthe no syĩkĩwe kyondonĩ kĩmwe na iitũmwa masukulu na kĩsomo kya secondary kĩtw'ĩke kĩ kya mana. Kana ti w'o? Ĩ kĩsomo kĩtw'ĩke kĩ kya mana. Ĩkũte kũtinda asyai nũndũ syana syakũiwe. Nĩenda ũtangaasa nasye mbesa ila nganengane nini sya secondary school ikethwa syĩ 5,000. Aneena kĩĩ ĩvinda ĩla wakomana na ene nthĩ kĩsionĩ kya Mbiũnĩ kũmanenga syĩndũ sya ũmatetheesya kũtanĩa sikũkũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mbiũnĩ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Kuma vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, twĩmwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ mwaĩlu wa 2026. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaitũ, andũ maitũ ma Masakũ, nĩenda kwosa mwanya nĩmũ wish Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ mũseo. Mbaitũ, ĩvinda yĩĩ ya Christmas nĩ ĩvinda ya andũ kwĩsanĩa vamwe na andũ kwendana. Na tĩisisya o na andũ ala mate na kyaũya, tũmete tũye ĩmwe namo, tũsherekee twĩ vamwe. Na nĩkũlya onthe ala maumĩte nza nĩmoke meke shopping yoo Masakũ, nĩ kenda tũ empower andũ maitũ economically. Andũ maitũ namo ala mokĩte kuma nza, twaai ngalĩ mbola, o na ala me Masakũ, tũtwae ngalĩ twĩsũvĩte, nũndũ ĩvinda yĩĩ ya Christmas nĩvethĩwe na maũndũ maingĩ. Tienda Ngai atũtethye tũkĩle mwaka twĩ vamwe. Ngai nĩethe nenyu, ĩmbwei na Christmas nzeo na mwaka mweũ mũseo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya, matukũ 22 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ, matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ, matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambeo Inn, kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana, matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano, matukũ 26 twĩ Wote, Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wathanthatũ matukũ 27 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ũsũvĩku wa syana sya eĩtu ĩvindanĩ yoo ya mwei nĩ ũmwe katĩ wa mathĩna ala methĩĩtwe maivĩngĩĩsa mĩkalĩle ya eĩtu, na mũno me masukulunĩ. Na kumana na kĩĩ, atongoi nĩmendeka kũkwata mbau syana sya eĩtu na kũnyaĩĩkya kwa wingĩ tũtaulo twa mwei masukulunĩ kĩla ĩvinda. Ũũ nĩ kwĩanana na Pastor Aline Nzomo wa kanisa wa Dorcas City e mwamba na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake kũya Matũngũlũ Victoria Molalia, ala makomana na syana sya eĩtu kũita na kũnyaĩĩkya tũtaulo twa mwei, maikũlya makundi kũkwatana na kũsomethya o vamwe na kũtethya syana sya eĩtu. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Victoria Nthenya aweta kana ve waĩlu atongoi matetheesye na kũnyaĩĩkya tũtaulo twa myei kwĩ eĩtu masukulunĩ. Aingĩ maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini na mavĩngĩsĩkaa nthĩnĩ wa masomo moo nĩ kũkosa tũtaulo tũũ. Nĩasya, asyai aingĩ methaa me needy na ũkethĩa maitonya kũ afford tũtaulo. Nĩmakũlye ma support masukulu, especially etha nĩvatonyeka manenga tũtaulo kwa masukulu, nĩ kana kana kakwata nĩ period, akethĩa katonya ũthi vala ve mwalimũ wakwa wa counseling, akanenga kataulo kamwe kakatũmĩa. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ ĩtwae tũtaulo tũu nthĩnĩ wa masukulu. Na yu nũndũ sukulu nĩsyũkĩte kũvungũa, maivanga mĩvango yoo, mavange budget ya wĩa ũsu. Kĩla kĩngũlya atongoi ala masakũiwe, nũndũ wa kwĩtha initiative ona kana kũ lobby policy ya sanitary towels nĩ ya atongoi ala masakũiwe, teke kwona maithi vaa mbunge kũkoma, maende matetee syana sitũ nĩ kana syonza kũkwata taulo twa mwei nthĩnĩ wa masukulu. Teke kwona syana sitũ siitava mũno ĩla syĩ masukulu, nũndũ kana kakosa taulo, nĩ kataulo ka mwei, nĩkothi kamanthe mũndũ ũngĩ akatethye, na aikatethya in exchange, ũtonya ũkanenge ĩvu kana kakakwatya ũwau. Ĩngĩ aa elĩ maiweta kana ve vata syana sya eĩtu syendee na ũsũvĩwa, na ĩngĩ kũnewa motao na mavundĩsyo ĩũlũ wa mĩkalĩle ĩla me ĩvindanĩ yoo ya myei. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya furaha kwetu kwa sababu tulikuwa tunapatia wasichana wetu sanitary pads, kwa sababu mara mingi imekuwa ni aibu kwa watoto wetu wakianza kuona periods. Tunawaeleza kwamba hilo sio jambo mbaya, ni jambo ambalo ni la kawaida, na kile sababu ambayo imefanya tukafanya hivyo, tumepata wafadhili kutoka USA na tukaona kwamba inatakikana. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa anashiriki upendo, na upendo tutaonesha namna gani? Tunapeana upendo kwa matendo mazuri. Matendo mazuri, tumeona leo mtoto wetu msichana akaweze kupata sanitary pads. Tukiwa na wafadhili wetu pamoja nasi, tumejiunga pamoja tukaweze kupeana sanitary pads kwa ajili ya watoto wetu, na tuwafunze jinsi ya kujitunza. Wakati huu wa msimu wa sikukuu, watoto wanamaliza, unapata watoto wasichana wamepata mimba. Kwa hivyo tunaeleza jinsi ya kukaa. Kĩla kĩngĩ nĩngwenda ũkũlya asyai maitũ ma aka na maũme, nũndũ ũndũ twenda kũekea aka meoka. Ngũlye asyai maitũ ala tĩkũya mũsyĩ, twoona kelĩtu kaitũ kakwata period, nĩtwonaa twingĩ tũitelema. Matonye kwĩkala na syana syoo nthĩ, masyonye kũsielesya kana period. Nũndũ wa kwĩthwa teka ti imwe nyie ndetha nasyawa, na teka ti imwe kĩla mũndũ w'onthe vaa ndetha asyawa. Kwoou mwai ti kĩndũ kya kũneena na nthoni. Kwoou ndavya asyai maitũ maneene ũvoo wa syana, maitavye ũvoo wa makwata period, maeke kũtelema, na maimony'a ũndũ maĩle ũtũmĩa tũtaulo twa mwai. Na nĩ kana kũtetheesya kũvikĩa ũtalo mũnene wa syana sya eĩtu isionĩ kĩvathũkany'o, makundi kĩvathũkany'o no maikũlw'a kũkwatana vamwe na kũtetheesya nthĩnĩ wa ĩtambya yĩĩ. Mashirika ikuje pamoja, tuone kama watoto wetu wasichana watapewa, kwa sababu kuna wazazi hawana uwezo wa kununua sanitary pads. Kwa hivyo mashirika wakishirikiana na kanisa, tukaweze kueleza watoto umuhimu wa usafi wa mwili yao na kukua na kujitunza, wasiaibike kwa sababu ni jambo la kawaida. Mashirika tunawaita wakuje pamoja, tushirikiane pamoja na kanisa, tuelekeze watoto wetu jinsi ya kukaa kwa njia ambayo inastahili. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kĩsese kya Huduma Center kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩkyawetwa takyo kĩtongoetye mbee wa isese ila ingĩ kwa kumya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, vala kĩla mũthenya kyumasya ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ mbee wa 2400. Mũũngamĩi mũnene wa kĩsese kĩĩ Harrison Yogo nũkũweta kana ve na athũkũmi 133 na ala meyumĩtye kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ ũla vaĩlĩte, vala ĩngĩ waweta kana yu maũthũkũmi ma kwosa ivandĩ nĩmongelekete vanene kuma President William Ruto atangaasa ũthũkũmi ũũ kumw'a mana. Every day we serve 2,400 customers on daily basis, and I have a team of 133 staffs who ensure that these services are very efficient and accessible and are offered transparently to this team. So every year, I always come up with a reward and recognition ceremony to appreciate the effort made by all my staff so that they are able to be motivated. I call it a public service motivation, just to appreciate and recognize the effort that they make every day. This center is always open from 7 a.m. to 7 p.m. There's no break, there's no lunch. The staff here are very dedicated, and the only way we can appreciate them in various ways is just to appreciate the effort that they make. ID services is the most sought after. Every day we target about 250, 300, 400. Now, immediately we had the president announce that he has waived a 6-month waiver on ID services to be free. The number has increased twice. The number has increased twice. So currently we are serving between 450 to 600 every day. In fact, the longest queue in Huduma Center. Yeah, throughout the year, apart from me serving clients at Huduma Center, I have been going all over Coast Province, into Kwale, Taita Taveta, Lamu, Kilifi, and even around here in Mombasa. I've been going to schools, giving career talks to students, training teachers, and even addressing principals and parents on the opportunities that students have for them after they finish Form 4 and how they can access government scholarship by applying to universities and colleges through KUCCPS.